Kok abo hai khe sai khibka. Bwsa gwnang hinwi ta sadi, kaijak hinwi ta sadi hinwi nai. Hwnkhe Tamo oino chwla sikla da nai thangkha? Chwla sikla nai thangkha ani uansukmani mote hinkhe. Hinkhe bo taise bono bui bo nukhe sikla hinwi uansuknai, bini je style khaima bai, tongmung bai, kamung chumung rok nugwi, sindulo phulya churi bo kainwi sikla haino wng tongo. Bini chehara hinkhe boyes bo kom khuba. Agi phuru da bini obo hai tongmung, naikhe tabuk da hotat cha bahai wng? Hotate no omo bisi tos balai mo hai wngmani. Agi rogo kunu ekdom kaham na? Agi rogo kaham no, tabuk sak jora 10 bosor bo bai kaijak chwrai aswk torkha, 8 bosor wngkha. Agi rogo kunu wngya, tabuk o khebo se o bosoro se hayung o 2025 bosoro. Bo manwi sanmaro nwng kaisa phano rwya da na tamo? Rwo, maso waisa wuisu rwo, ta aswk mas mas burum burum to rwi maya. Ang buino se tangwi chanai borok bo, ang borok bono mas pai kheno aswk je sanmani rwi mana ba. Je ani muchung phuru khe ang ri ta rang tong phuru rogo. Kisa misa ang samung khai rang kwbangma phuru rogo khe ri rwo. Hwnkhe nwng do aphuru norok hisakni si nogo tonglai phuru salaijak hinkhe ang kwma khe nwng rwtuknai da, hwnkhe rwtukya hinwi sajak nwng se hinkhe tabuk khe tamni bagwi rwtuk phi? Tabuk rwtukmani no abo khe ang aphuru se ang rw sao do. Bono hairok wng glak hinwi uansuk maya ta ang. Hwnkhe tabuk khe aboni sate sate bwsa bo tongo. Bini bagwi bo ang chinta. Haini bagwi ang bono tabuk ma rwtugo. Taise bo bai loan namani abo bo subaiya kho. Tai bosor kaisa kata tai 10 mas khe tongkho. Tai tinta loan. Hwnkhe omono ang saichung to na phuru bo ang saichung naiya, chamo ang saichung chaya, boi ang boino je jaga phano tongthwng, Sumano, Suma Debbarmano nukhe ano call khainani bagwi ang koijao joto takhuk tei bukhuk songno. Ani contact number bo ang rwnai nongno. Sadi. 9863196022, omo wngkha ani contact number. Nini para mo tam khobjak? Gyan Chandra Para, Hachuk Khuri ADC village khobjago. Area khe? Area no omo Hachuk Khuri ADC village. Nwng ba tamo aswk hai wngkha basui no, iko dara no yakarwi kwlahang khe, kwrwi hino yakarwi kwlahang. Nwng ba agi nukya da? Nwng jesa phano je jaga phano tongwi nwng hamwi manglak. Iko Suma, nwng nini bwsano maya nangya da? Aswk haikhe bono chwrai chikon sano haikhe yakarwi kwlahang, bo nono bwswk naitugwi kabwi tongkha nwng saide man. Nwng je jaga phano tongwi nwng santi manglak. Nwng agi basui phano tabuk nwng ani basui liya. Suma. Nwng le dara no tamo bigra hwnwi yakarwi kwlahang khe, nwng ba agi nukya da bono, nwng ba agi rw tharwi si phai bwlasa, iko na phani phai phuru khe thangya lasa, rw tharwi si phai bwla phuru teibo swsra bai tong phai bwlasa rw tharwi, nwng ba agi kwrwi nukya da? Bongno swkang na naikha? Bongno agi puila to hai phano bongno buma song swkang na hwnwi to na phaijak bo aphuru. Bor do khar khai da kaijak lai? Boro khali si phaio bo, khari phai hamjagwi phaio bo, hwnkhe bono buma song kwrwi hwnwi na phani phaijak. Hwnkhe bo aphuru to se toroi to se toya, bono buma song na hwnwi phai, na hana hwnwi thangwi phai se bo thangya. Agi bini ama song, mane bono bigra wngjak ta? Bongno bigra, bwsamano bigra hwnwi bo naphani phaijak bono. Hwnkhe bo aphuru thangkha bono bwsamari bai bwsajwkno no kaina hwnwi twlangwi thangkha. Kaina hwnwi twlangwi thangwi bo tabuk darano simi rwkhlai rohorkha ta, rwkhlai rohorwi hwnkhe bo aphuru khe rwtharwi phaio darano. Aphuru hwnkha hwnkhe bono. Hwnkhe bo aphuru khe bo nukya diba kwrwi, bo aphuru tangwi ma phaisila bo, bo takhe kwrwi hinwi sika haiya bo tabuk ar thangwi, esi thaisa thaisa chen ma kano bo tabuk, esi thaisa thaisa chen ma kanwi ma tongwi ano. Ar thangwi tabuk suk dangwi no bo bwsani problem manwi bwle bo bini bwsa tongo masa bo, bono uansukya da. Nwng bini tam kwlai? Ang bini buprangjwk kwlai o. Nini bumung khe? Ani bumung Hamari Debbarma. Sagri nwng le tam sana muchung? Tam sanai bongno no ang ma sao. Aswk bwsa kotorma wngwi thangkha, borok bwsa chikon phuru borok tang khe tong. Aphuru borok o hamjakmano siya da. Puila o borok hamjagwi phaina le. Hwnkhe tabuk bini bwsa aswk torkha. Hwnkhe bwsano bo maya nang sidi, tangwi bwsano maya nangya. Tabuk buini rangchak risa twi nai kanwi tongwi kha hwnkhe le bongni khusi wngnai hai da. Bong bwsani pap borok nangglak. Borok ekdino bwsano ma uansuknai, bwsaino ma uansuknai. Bwsaino hamjakya, bwsano phano hamjakna nango. Bo tangwi aswk sinal wngna nang, abo aswk torwi nai, bo sinal wngna nango, haida bwsa aswk torwi, bo agi uansukya da, bo kha kaya da. Agini simi no bo kagwi thangma mole, ang hamya nugwi tong hai khe, kwrwi nugwi tong hai khe, tongthokma tongya, chathokma chaya khe, bo agini theke siya diba, bo kagwi thangmaya da. Bo tabuk khe tangwi kangnai si, tabuk da bini mokol kiyok, tabuk da waijana si bo. Bono chwng phaiphano chwng taini arokya. Nwng khe tam kwlai bini? Boni buaijwk kwlai ang. Bumung khe? Saraswati Debbarma. Yang phaikla da? Akhi norok hamjaklai kailjak phuru swkakjak kha na? Swkakjak kha chwngno aphuru bo ani bwkrajwk simi phaina phaio. Mandai o twlang thango nana songni para o hwnwi nai. Agi tamo o nok kwrwi phuru nini nok bomo abo? O nok kwrwi phuru hwnkhe abo saka mura nogo. Tam nok aphuru khe? Bera da, tin da, tam buma hai? Kotha nok no tin aphuru bo tin bujak no. Hwnkhe ayang mura sukha nini yang nongkhorwi tabuk tang kha. Nwng khe tam khlai? Ang khe buini ro kaka song rok no rubber rok rai choli o ta. Hwnkhe agi bo chwngno Mandai rogo swkakna hwnwi twlang thangjak. Mandai o ano twlang thang phuru ani rang je tong kwrwi bebak gari bhara rwui swbaiwi pura pairwi nakha. Namani pore tamo wngkha thangsi di hinwi a rang nabai kheno thangsi di hinwi ano dagi rohoro. Sabo? Ani bwkrajwk song ayang Mandai ni bebak tongta bini mungko buprangjwk bini kwkwi song tongta bini buaijwk song rok tongo. Hinkhe ano oro dol dol phaida nono nini bwrwi no agi swkak tong thang naikhe buma hai. Yang dol dol phai swkakya ayang twlango puila. Kainwi nokno phadi tubo ayango ang saichung ba berai phaidi hinwi twlang thango. Twlangwi thangmale Mandai bazaro par khlai twlang thangkha. Nini bwkrasong para borba? Bongni para khe Jompui Jola. Hwnkhe Mandai khe beng sogwi sa? Ani bwkrajwkni para hwnkhe Mandai o. Ayang twlang thango hwnkhe mama song nogo twlangwi sitogwi kha. Sitok male a bwrwino khe romwi tonkha aphuru. Tabuk Suma Debbarma no khe romwi tonkha. Ano hwnkhe thangsi di nogo hinwi nai ri rohoro. Hwnkhe ang ani bwkrajwk song ayang mama song rok bebak tongtha mami song rok. Bo ani buaijwk kwlaima ponchon tongo aphuru ayango. Hwnkhe rohorkha, hwnkhe do. Ang bo aphuru sai kapjak, tabuk male wngkha ang bo tai ulo ta rohori. Thwi phano dondi kwrwi. Ang thwikhe bo norok manjak hinwi ang aphuru kok kwcharwi saichung phaikha himwi. Odek jora hwnkhe aphuru khe o Suma bo aphuru ano yakade ang thwinai, bono maya khe thwinai hinwi nai logi logi rwthari phaikha khaichigwi. Norok boro malai lai puila? Puila hwnkhe chwng Jompui Jola malai laio. Bahai khe sinilai? Sinimani hwnkhe ani dol masa tong bwla aro, hwnkhe bono number sanpho. Number kaisa rwdi hinwi nai. Hwnkhe rwkha hwnkhe phone khailaikha salaikha. Bo se nono puila nugo? Nono nugwi da naikhe haino number sano? Ang bo bong para thangwi nukjak bono, bo to aphuru ani sai phano chikon sano. Ang khe bini sai taisa torjak ta. Bo nono, bo do puila nono nugwi hamjak naikhe ahaino a bo buino number na, wrong number na nwng bai malaio? Wrong number buino number nawi malaio. Jesani phano chwla number di hinwi sankha ta buino? Kaisa number rwdi jesani phano chwla ni hinwi sano. Ani dol no hwnkhe bo ri rwkha, hwnkhe kok salaikha, malailaikha. Aboni pore kheno yang nogo tubkha, ang tubui nai ton phaikha bono prai kaisa wahai 2 bosor hai. Tonmani pore phaikha ani bwkrajwk rok olo kutung kutungo khobor manwi phai.